Can I have this conference room box, please? Thank you. Six. Oi, nii, 3-2-1 ja tere tulemast, Martin Laas. Tervitus, tervitus. Kuule, ma ei ole sinuga, tead 100 aastat rääkinud nagu ikka. Kus sa oled üldse? Viimati rääkisime ikka eelmine aasta, jah? See aasta polegi, ma arvan, suhelnud oma vahel. No, ma olen su paar korda küsinud. Aga hetkel ma olen... täna on see päev. Ja. Aga hetkel ma olen Hispaanias, Alicante külje all. Rahulikult, et on päikest ja kogun D-vitamiini. Tundub mõnus, mul on D-vitamiin täiega miinuses. Aga seal on tiimilaager või? Jaa, meil on siin sõike väike sprinterite koosolek nii-öelda, et üritama oma vahel asja klappima saada ja siis meil pidi olema esimene võistlus ka siin samas lähedal Valencia külje all. Aga eile tuli sõike uudis, et see on nüüd cancelis ja toimub ilmselt kunagi aasta teises pooles või midagi sellist, et nüüd me oleme siin lihtsalt laagerdama natuke aega ja siis eks näis, mis edasi saab. Panete sprinti rongi paika või? No niivõrd kuivõrd, jah. Teeme nagu kõik sprinterid ja lead-out'i mehed teevad. Teeme siis nii-öelda koos erinevad arvutusi ja nagu proovime erinevad rolle, et tulevikus oleks nagu võistlustel ka natuke ümber mängimisvõimalusi nii-öelda. Aga kas sa oled ikka selle Ackermanni rongis või kuidas need asjad on? See sõltub täiesti võistlustest. Et nüüd ma, see on see võistlus, mis ära jäi, seal ma pidin olema Ackermanni rongis. Jah. Et kuna meil algselt ma ei olen plaanis, aga kuna meil oli eelmises laagris Itaalias, seal sõitis auto punti sisse ja paar meest olid haiglas. Ja need paar meest olid Ackermanni liidat mehed, et siis ma läksin nagu nende asemele siia. Et tegelikult see on üldse alguses plaanis, et ma siin olen. Mm. Aga no, juhtus nii. Jah, aga see, kas Sagan on ka seal või? Ei, Sagan ei ole sprinter. Ei ole või? Ei ole, Sagan on poes klassikult mees. Palju teed sprintereid on? Neli sprinterit on siin ja siis on meil kokku meid 10. Tegelikult on paar climberit ka nagu mägeterani, et kes pidid Valencia tuuril osalema. Kas sa loed ennast ka sprinteriks või sa ei olegi sprinter või? Ma veel loen ikka. Okei, et neli sprinterit ja siis on nagu lead-out mehed on nagu eraldi, jah? Siis on paar lead-out meest, kes nagu jah. Ja siis on, need AKI kaks lead-out meest on nüüd väljastanud sellele haigusele. Või noh, sellele kokkupõrkele autoga, et on taastuvad. Ja siis on meil paar mägedera nii, et kes pidid siin Valencia tuuri kokkuvõtte peale minema nii-öelda. Et meid on praegu siin 10 meest, pidi olema vist 12, aga nüüd on 10. Tõvai, aga mis su see kalender üldse toob? Või peaks tooma, kui kõik läheb plaanipäraselt? Nüüd järgmine sõit peaks olema 14. veebruar Almeria, see on siis samas lähedal paar sada kilometrit, aga üks, ma ei tea, kas see toimub. Et. Ja siis peale seda tõenäoliselt ma lähen UAE tuurile. Samamoodi Ackermanniga tema rongi sinna. Ja edasi on mingid sõidud Itaalias seal märtsi alguses ja siis päris palju sõite on märtsi keskel ja aprillis on Belgias. Et kui okay. Kõik ilust toimub. Aga klassikuid sa ei sõida, seal on eraldi skuad või? Mõnda sõidan, aga neid, kõik need Rubeed ja Flandersid ja seal on teissugune see ja teine tiim. Tavai. Sinna mul asja ei ole. Aga siis on ju päris mõnus tiksuda sul selles mõttes, et kui võistlusi veel ei tule, siis palk jookseb ja lihtsalt teed trenni seal ja mis nii viga? No, kui need võistlusi pikalt ära jäävad, siis ma arvan, et varsti hakkab see palgaga keeruline olema, et siis ei teagi, kes see tiksub enam. Teilmast oli päris palju tiime, kus palgakärped olid ja nii edasi. Et see on mingis mõttes võib kunagi hiljem kätte maksta. Jaa, aga tead, ma arvan, et siin on paras hetk korraks heiutada selle üle, et kus sa kõik sul alguse sai, et räägi, kuidas
ma ei tea, kas ma hakkan ütlema, pontsakas poiss tuli jalgratta spordi juurde. See oli mingi 15 või 14, see oli jumala vana ju. Nii-öelda meie mõistes, kes me olime juba 4 aastat sõitnud. Jah, ma olin vist ikkagi M14 vanem, kui ma nagu üldse esimest korda trinni tulin nii-öelda. Ma ei tea, jah, see oli marts, oli mingi 2007 äkki või midagi sükkest. Et ma olin juba, jah, 15, midagi sellest, et ma ei olnud... Millal see esimest korda... Millal sa esimest korda mingi päris tulemuse said või nagu jah, normaalse tulemuse? No selles mõttes, et oho, päris cool, ma ei tea, kolme olka või midagi. Tegelikult neid päris tuli mul seal mingite krossidel malust. Ma just, aga need ei olnud mingid süksed, nagu kus kõik kohal olid, need mingid süksed lambikad. Sest... Aga ma ei mäletagi, sest üks aasta ma tulin ju Eesti meistriks trekkis sprindis ja omniumis. Et need olid tegelikult esimesed nii-öelda tõsised poodiumi kohad mul. No jah, siis sul tuli suht kiirelt selles mõttes kui midagi, aga ma lihtsalt mõtlen seda, et kui sa 2009 me läksime oikeks ole Audentese spordikooli ja siis, ma mäletan üks esimestest pikkadest trennidest, ma just nõtsin selle peale. Me sõitsime, olime paaris nagu ja me ei tunnud vaata üksteist oli üldse. Siis, kust ma ei mäleta, ma mäletasin kuni mingi maani seda vestlust ka, mis meil oli mingi paar sõna oli seal, et kurat, teeme Toomas Puusseb siis väänas mingi kuridi 3,5 tunnise ringi. Meil siin hooaja lõppu tegelikult ei olnud enam mingid võistlusi tulemaski vaata. Ma mäletan, et kurat küll, et viitsi sõita või midagi siukest oli, see oli naljakas igastajast tol momentil. Aga mis mu point on see, et oigis veel esimestel aastatel, no mitte kogu aeg vaata, aga ma mäletan seda, kui sit sa olid nagu. ma ise kahjuks ei mäleta nii taas, kui ma olen ainult lugusi kuulnud sinu ja teiste nende Raime käest ja ükste meeste käest. Ma mäletan seda, et kõik need mingid lükkamised ja ma ei tea, mis asjad, ma ise neid ei mäleta. Juma olin nii kastis, et ma ei suuda mäletada minna. Ma arvan, et see on see, et aju blokeerib ära need asjad, vaata, mida pole vaja mäletada. Nagu see on täiesti, mul on sellest nii huvitav rääkida selles mõttes, et ma poleks elu sees uskunud, et sina oled täna kuradi World Touri tiimis sellel momentil seal vaata, et pärast jah, hiljem sa nagu said suht nagu, noh, läksid jumala tõusas joones ja nii edasi, aga siis, see oli üks kevadine mingi jumala palav päev oli. Võtta, kas sul oli see kollane klassik siis veel või? Jah, tähtedega kollane klassik. Jah, ja, ma mäletan seda ratast ja saad sa aru, ma sõitsin mingi 29 keskmist ja sa niimoodi surid lihtsalt. Ma lihtsalt naersin kõrval, et kuidas saab ühel venna nii raske olema, sõidame nii aeglaselt vaata. Mitte, et ma oleks mingi ise nii kõvanud, aga seda naljakam see oli, et sa täiega... Täiega inisesid seal lihtsalt, aga... Neid asja ma ei mäleta isega üks, aga tahaks nagu mäletada. Ma mäletan rohkem neid talviseid trenne, kus me seal veits nagu jääpeal show tegime ja pigem seal põhjaäre peal veits trikitasime ratastega. Need asjad on mul nagu meeles, aga sellised nagu tõsised trenid, kus ma ikka reaalselt kastis olin ja pundi taga mingi maha jäin ja mind lükati, et sellised asja mul ikkagi, kurat, need ei ole meeles. Ei, aga noh, tegelikult sa ikkagi arenesid ju üli kiirelt, mis sa läksid 2013, läksid juba proimasse peale kooli kohe või? 12 lõpetasime kooli, jah, 13. Nagu tegelikult ma juunioridesi olnud kordagi, viimane aasta vist olime seal Krutsi ja Tsiduuril äkki koos, no. Et tega rohkem ma ju juunioridesi koondises ka ei olnud. Et keegi minust aga midagi arvanud kunagi, no. Jah, sest et... Kuigi Lätis sa vaata meie eest ka, kus viikingi eest sõitsid, siis see oli 2012 morust äkki, siis kui ma olin juba ju jungadest väljas nii-öelda. Aga keegi peale selle possu väga justku minus, jah. Poss nagu taris mind iga poole kaasa teiega. Koonisime, et need nagu väga ei arvanud midagi, noh. Aga sa tõmbasid Pro Immoga ju tegelikult täieliku jackpoti selles mõttes, et mingi tiim, mis ei olnudki tiim veel siis, kui sa läksid sinna, või see täiesti alguses, eks ole? See just tehti see tiim. Yeah. Et siis, kui ma läksin, siis oligi esimest aastat nii-öelda eksisteeris see tiim.
ja kui sa ära läksid sealt, siis see oli juba, no kui see ei olnud kõige kõvem avantöörtiim, siis see oli juba mingi top kolmes või top neljas ikka. Ja ikka jah, seal top viies kindlasti, jah, et oli üks parimad ikkagi avantöörtiim selle kolme aastale. Et division kahest division ühte ja siis veel kahe aastaga siin parimates ekkad, see mõttes oli tiimil ka päris suur areng nagu jah. Ja 2014 sa aitasid mind ka sinna, et suuret tänud sulle sellest. Lõpuks sa tänad mind, ma olen tükk aega seda oodanud. Mäletad sa seda, ma rääksin just Mikule vist seda podcastis, et kuidas ma sain sinust enne võidu, eks ole? Oli vist niimoodi, kas ma mäletan? Ja ma kuulesin seda podcasti ja ma tean täpselt, et me olime Mikuga selle hetkele... Me olime koos seal Provansi tuuril morust või mingi Hautvar või mingi sükku tuur. Äkki see Hautvaril võitsik, et me olime enne Provansi tuuril, mingi sükku asi. Ei, see ei olnud Hautvar. Sina läksid sinna teisele tuurile nii-öelda nõrgema tiimiga. Tugevam tiim läks meil sinna TN1 karikale, kus me Mikuga koos olime. Et me olime Mikuga karikal ja sina olid seal sellele kahepäevasel tuuril või kolmapäevasel. No, ma mäletan seda väga hästi, jah. Nee. Aga mul ei olnud küll seda, et kurrat punt see ennemast võidi, et mul ei olnud seda, mul ei olnud see. Ei, ma tean, ma lihtsalt keerasin selle ära, kui ma mäletan, kui ma tulin koju, see oli kurrat võitsid, jah. Nagu... Sa oli enne mind kodus? Ja ei, no, vahet pole, kui ma pidi see oli selles mõttes, et kui me kodus kohtusime, siis see moment oli, aga see oli pull sellest, et lihtsalt selles mõttes, et ega ma mõlatasin ju ennast ka, et sul oli ka, et poleks elu sees uskund, et sa osad ennem võidu kui ma vaata. Mul oli kergendus vähemalt, noh, muidu ikka mäletin, kus ma seda põrsast ikkagi moosisemat, et sinna tiim ikkagi saada, noh, semmas ma pidin ikkagi teda veema natuke, et sa oled ikkagi sõidumes, et sa jaksad sõita ka, et sa ei ole niisama pullimes, kes siin kuskil Eestis on olnud ja Martin Niikil mingid asju teinud. Ja selles mõttes... Ma mäletan, et oktoobris või novembris ikka see ruu ikka veel küsis, et ikka, kas ta on ikka päris mees ja ikka, mis saab tast. Ja see on, ta on tubli põistne. Ja siis kohe teine sõid põmne. Et siin mul oli endale ka niimoodi, puh, südamelt kadus kõik see pinge. Jopp, see läks hästi, aga mingi oligi... Kurret, mul on kohe sassi, kas... Ei, esimene aasta oli mul enam vähem, aga teine aasta oli see, kus ma sõitsin seal ühel tuuril ennast nii kinni, olin 170 kilti kahe vennaga eest ära vaata, panin nii pilpaks ennast, sain selle Circuit Sardin oli vist selle sõidu nimi, sain selle agressiivse ratturi särgi kätte ja siis olin kuradi 3 kuud autis lihtsalt peale seda nagu, see ei liikunud täiesti. Marts oli teine aasta, jah, sest esimene aasta oli ikkagi okei meil mõlemal, moorust. Jah. Ja teine aasta, kui me kõik kolmekise koos olime Mikuga, siis olid küll seal kevadel mingit august, kus sa ikka mõtlesid igasuguseid mõtted juba seal igapäevne. Ei, no see oli ju siuke aeg mul, et kõigepealt ma mäletan küll, see oli niimoodi, et me käisime, kus me laagris käisime siis, Lorete Marris alati või? Jorrete Marris. Jorrete Mar. Jah, kui see õige öelda on. Ja siis kõigepealt me olime koondisega seal, eks ole, ja siis tuli tiim. Meie tiim tuli täpselt samasse kohtalaagrisse. Eks me tegime nagu 2 laagrit üksteise otsa vaata. Ja. Ja ma testisin... Me kisime vahepeal ju Prantsusmaa ka korra veel mingit teste tegemas. Ma ei tea, kas sa käisid. Mina ei käinud. Mina ja Miku me lendasime tagasi Clermonti, oli mingi 3 päeva seal. Tegi mingit testid ja siis tulime uuesti sinna Loretti. See oli mingi A-koondise teema siis, et B-koondise teegi tähend. Pidan neid asju tegema. Aga võibolla nägid ette, et sa oled kastis juba, et ei olnud päev. Ei, aga point oligi selles, et saad sa aru, ma sain selle ühe uue sadula võtsin kasutus, ühe see triatoni sadula fiisika oma vaata. Ja siis see oli siuke veits nagu paksema polstriga. Ja siis ma ei saanud seda sadula kõrgust paika. Ja seda ratast ma hakkasin, seda sadulat ma hakkasin kasutama siis, kui meie tiim tuli, sest meie tiim tõi uue ratta. Minu arust oli mingi siuke case, et me nagu vahetsime ratas ka poole laagri pealt. Ja... Võib-olla nad tulid uue ratastega, siis et sa olid vana enda fookuse kui mis iganes laagis. Ja midagi siukest oli igastahes. Ma ei saanud seda sadula kõrgust paikadanu sellel, et mul oli uus sadul, eks ole. Ja siis ma sõitsin endal, see on rasked trennid ka vaata, tiim tuleb, kõik on püha moti täis, vaata ullem andmine käib, isaled juba selles koonduselaagrist veits kastis. Ja siis ma sõitsin enda need lihased kuidagi nii persele, et ma ei taastunud selles ka mitu nädalat ära ja siis sealt hakkaski nagu alla mäge veerema kõik, et tulid mingid iga, umbes see rutiin on selline, et nädalavahetusel on võistlus,
läheb täiesti peale, sa saad mingi ringiga või ronid boksi vaata, siis mutt on täiesti maas. Esmaspäeval lähed välja, teed kerge trenni, teisipäeval on puhkepäev tavaliselt, siis puhkad, siis hakkab natuke paremaks minema. Kolmapäeval on juba siuke raske trenni ja lootus, et oh kurat, see nädalavahetus on pole enam see. Samamoodi, neljapäeval oled juba valmis panema reedel, teed viimase trenni, saad jälle nädalavahetusele võistlema jälle sama lugu ja nii läheb mingi kordi mitu kuud järjest. No. See on... seda ma mäletan päris hästi seal. Ma mäletan neid trenne ka, kus me seal kolmapäeti mingi oli kolmeks vaat üksteise alla antsimäärast sees vahetusina. Siis ma mäletan, et treenis olid moti täis, aga pärast üks mõnd magas oli mingi kastis seal ja mingi tujutses ainult ja mingi paha alla kogu aeg. See oli ikka raske jäsel seal mingit. Ei, no selles mõttes ongi, et sa tuled teed ja siis ei saa vastu mitte midagi nagu, aga... Ja lõpuks oli... ikkagi kevade lõpuks või suve alguseks sa olid ikkagi tulid välja sellest ju. Tead, kus ma tulin, see oli see, et mind ei pandud Tour of Estonia koondisse isegi 2015. Ja siis türa see oli mulle nagu, ma olin toitsu peale ikka raisk väga vihane ja täiesti pekkis. No. Ja siis ma kommenteerisin Tour of Estoniat seast esimest korda. 2015? Jah. Siis kui ma võitsin. Siis kui sa võtsid, ma olin kommentaator, kui sa üle joone tulid, ma karjasin sinu nime. On mehi, jah? Okay. Ja siis... oli küll vist, jah? Jah, yeah. ma mäletan, et selfie tegime veel sinu ja Mikuga, kui sul oli liidrisärk seljas ja ma läksin edasi kommenteerima, ma mäletan väga hästi. Igastahes, ja siis tead, sa kirjutsid suht samal ajal alla selle telko lepingu. See oli, jah, peale Tour of Estoniat. Peale Tour of Estoniat, eks ole. Ja siis oli üks esimene võistus või esimesi võistuse peale Tour of Estoniat oli Vändra rattaralli. Ja siis mäletad, kahekesi seal hiilisime breiki taga või kuidagi täitsa juhuslikult sattusime sinna breiki ja siis panime lõpus finissit niimoodi, et ma olin sitaks lähedal sulle veel. See finiss on Vändra staadionil vaata. Pilt on ka sellest. Et nagu reaalselt ma olin su kõrvalik. No sa võitsid kindlalt nagu mingi parikümne sendiga, aga ma olin jumala lähedal sulle. See oli esimene võistus ooja, kus läks hästi. Kus juures türa ma olin jumala pahane su peale, et sa ei annud mulle võitu tegelikult. Ma olin, türa, vend ise kirjutab mingid profilepinguid alla, anna mulle see võitu. Vaata. Kuredi, ainuke asi, mis mul vaja on. Aga ma, kus juures ma mäletan seda sõita, aga ma ei mäleta. Ma mäletan seda ka, et me seal pundi või atrõvidega mingi chillisime ja mingi tööd ei teinud ja teisi ebisime, aga miks seda ma ei tea. Sest et sul oli... Mikku oli jõuke sõitis või ei või? Ja Mikku ja Patjul oli see valge särk. Sellepärast mul oli nii-öelda see, et ma teiega ei sõida vaata ja sul oli äkki valvas või keegi, sest see oli see Eesti tuuri üldarvestus vaata või see Eesti rahvaraadio. Jaa. Seal oli mingi see case lihtsalt, et me põhimõtteliselt saime lubada endale seda. aga jah, ja siis paar nädalavahetust hiljem või natuke sain ma ju Eesti meistriks ka Vändres ja sealt mul läks edasi nagu normaalselt hooaeg. Ma arvan, et see oligi, sa tulid sealt Prantsusmalt koju ja siis tõmbasid täis raustalt ennast kuskil ja siis taastasid mitu päeva ja siis läks heaks, et grill liha ja... Ei, kus juures see oligi niimoodi, vaata, mul oli plaanari eraldis kuldu, et vaata... Ja siis eraldi läks täiesti perse neljas koht. Läksime pärast kiva juurde sauna, 24 seda ale kokki, krõpsud, värgid, särgid, jumala savi oli vaata. See oli kaks päeva, oli vahet toasta grupisõiduga ja siis grupisõidu lähed täiesti savilt peale. Ja nagu ikka siis, kui sa ei oota ega ei taha midagi, siis sa saadki tegelikult tulemuse ka. Või noh, suht ootamatult tuleb alati. Vaat, olid ajad. Olid. Aga jah, aga oota 2015, tegelikult on päris huvitav mõelda. Mina panin siis ala maha selle sama aasta lõpus ja sa olid siis mingid aastad seal, kas oleksid otsi Illuminaatisse? Ei, kaks aastat, ma olin telkos ju. Sorry, mul oli täitsa... Ma olin ju aasta lõpus tasöör, ma olin siin Hiinas veel, seal tegin mingid asjad ja siis ma olin ju telkos kaks aastat. Nii et sul oli niimoodi, et siis Pro Kont, Kont ja World Tour. Kaks aastat Pro Kondis, kaks aastat Kondis ja siis World Tour. Ja nüüd on teine aasta World Touris. Selles mõttes päris hea, kõik levelid on läbi käidud.
Jah, nüüd on teine aasta ja jah. Nüüd ei teagi, mis edasi. Peab mingi uue väljakutse võtma endale. Aga sul ikka, noh, selles mõttes sa väärid ka seda, aga ikka kurjalt joppas, et sulle sa said lepingu see aasta nagu, et sul on kaks korda poora lepingut pakkunud. See on juba selles mõttes nagu kõva sõna vaata, et sa ei ole nagu ühe lepingu kaks aastat järjest lihtsalt. Jah, selle nii pidi vaja väga nägema. Eks see oli ka pikk ootus. Sa, kas see oli Slovakia või Sloveenia? Kui aga on sassi neid? Kus sa Slovakia. Võtsid? Slovakias kaks etappi. Selles mõttes korona hooajal pole paha vist, on ja? Ei ole, jah. Aga eks kaks etappi tõenäoliselt pääsid ka mind. Ne. Et mul oli enne oli paar võimalust antud, aga ma ei olnud nagu otsus, et meid ära kasutanud. Ne. Et siis... Eks ma arvan, et tiimil oli ka juba siuk, et kas Hiinast võib ka võita, aga siin Euroopas nii kui natuke pingenemata, siis on mees kadunud, või noh, päris kadunud ma ei olnud, aga nagu ei teinud see, kus asja nagu ilmselt tootas minust alguses, et nagu tulemast tootas. Jah. Aga ma arvan, et need kaks võitu, need andsid nagu suks tiimile ka mingi positiivse noodi ja nagu suks enesekindluse. Nagu, et... Ja lõpuks vaata, ma olin Vueltal ka Akkermanniga, et ma seal enda arus ma sain nagu väga hästi hakkama selle... Nende töödega, mis mul anti, et ilmselt need kaks asja kokku, no. Ei, Eurosportist oli tore vaadata sind ikka seal kilometri enne lõppu, kuidas poiss pani seal 900 wattiga surusid. Ei olnud 900, vähem oli, natuke vähem oli, pärast analüüsi sinna. Oi, aga piisav oli, no. Keegi mööde tunna, siis oli õige wattid olid peal. Ei, lahe. Aga oota, kas sul on ikkagi midagi juba lubatud ka või ei räägitagi enam väga pikalt ette ei planeerita? Ma mõtlen, mis võistused nagu sul suures plaanis kavas on? Mingid Grand Touri? Ei, mul on Grand Touri mõtkele tea. Et meil on kava ees kuni Gironi. Girole ma ei lähe. Aga eks see kava on ka siuk, et siin mingid sellid on juba tühistatud, mis aprillis on ja Et selles mõttes ma nagu ei julge enam väga seda suurelt ja avalikult välja öelda, et mis ma sõidan ja kus ma sõidan. Et nädal tagasi ma tõetsin ka, et ma sõidan veel Prantsusmaal Bessiesi tuuri, aga siis paar päevane laagrit öelda, et sa sõidad hoopis Valentsias Akkermanniga, et see muutub ka nii kiiresti praegu sel korona ajal. Et ma ei viitsi väga seda kuskile kalendrit suurelt üles panna. Ja aru saada. Kuule, see üks küsimus, mis ma tahtsin küsida, mis mul tuli meelde lihtsalt. Ma tahtsin selle Red Bulli sportlase kohta küsida. Sa oled näinud seda enda? Olen ikka. Kas ta on nagu, ootab ühesõnaga, kes ei tea, siis kus, mis ta asi, mäe suusataja või mägi ronimis suusataja, mis see spordi ala? Ma ei teagi, mis see eesti keeles päkk ja suusa jookse või mingi juk asi või? Ma ei kujuta ette, mis see asja. Ja ühesõnaga klaimbib suuskadega ainult. Nagu... Suuskadega, suuskade jooksevad mäkke, võidu peale nagu mingid rajad ja siis nad jooksevad mäkke suuskadega võidu. Ja need on mingid pikad üritused või? Mis distantsid seal on? Seda ma ei tea, sellest ma pole õrna aimud. Ühesõnaga vendab... Ta on maailma meister on selle halal. Selle... No seda ma usun. Pikalt. Seda ma usun, muidu ta seda Red Bulli logo endale pähe ei saaks, aga kas ta ongi siis nagu niivõrd jürg talent, et võeti tiimi ja paneks ratas sõitma või tal oli ennem ka mingisugune seos? Ta on semmoist, ta on enne rattega sõitnud kogu aeg, et ta on alati, nagu ma aru sõin, et on suvel alati nagu ratta peale põhitreeningud teinud. Et ta teab, mis see rattasport on. Ja ta oli viimased, mingid ajad oli viimased kaks aastat äkki või? Midagi sellist, et meil üks tiimi treener kuidagi teadis seda, siis ta nagu tahtis nõu saada ja siis ta tegi mingid plaanid ja mis iganes. Eks siis nad ikka näevad nii numbrid asju ja siis tal oli siis päris nagu mingid suksed ulmenumbrid, no mitte päris ulmenumbrid, aga ikka väga nagu kõvad numbrid nii-öelda. Eks tal tehti mingid test ja edasi ja siis täna sellele ta võeti nagu tiimi. Kui vana ta on? Enda, 27. Ta enda soov oli ka kunagi... Noorena juba, et ta tahtis olla rattur ja nagu profiks saada. Noh, nagu see oli üks tema teine soov, mis ta oleks nagu selle oma praegus ala kõrval nagu tähtnud teha. Et okay. Kaks asja kuidagi ühendati ja siis nii ta siin on. Ja. Et aga eks näis, mis ta saab nüüd. Aga sa nägid meest ja liikus ja näeb nagu rattur välja ja värkis äkki? Eks ta peab natuke tööd tegema ratta veel. Semmast ta näeb nagu hea välja, et ei ole nagu suuke
kordikast ei ole ja laskumistel ikkagi püsis ilusti pundis. Ma arvan, et eks tal saab kõige raskem olema see võistlustel pundis liikumine nii-öelda. Kui mehed on külg-külle kõrval nagu koos vaata, et siis on nagu... Ma arvan, et see on alguses esimene šok tal, aga laagris, kui ma seal mõned laskumised tema taga oli, nagu ma eemalt nägin, siis ta oli küll mingid muret. Et ratta painutamisega ta nagu ringteede peale painutas kohati rohkem kui siin teised profid. Et sellega ta ei karda midagi vist. Tavai. Aga räägi sellest, et kas Red Bull hakkab teil nüüd tiimi ka toetama või mis teema sellega on? Ei ühtegi logo meil kuskil jälle, ainult tema peal on logod, ainult kiivri peal ja mujal ei olegi morust logo. See on ikkagi seotud. Ei üldse, ainult tema kiivri peal on logo nagu ja rohkem minu teada ei ole kuskil logosi. Et see on ikkagi seotud nagu temaga nii-öelda otseselt. Üks päev panid meie grupi chati, panid pildi Red Bullist ütlesid, et kokat enam ei saa. See oli, ei no me semmast, nad vist annavad mingit Red Bulle ka meile nüüd tänu sellele tonnile. Aga seda diili, mis neil oma vahel on, seda ma ei tea, et meile pole seda öeldud kanna. Ma saan aru, et esimene aasta nad vaatavad jooksvalt, kuidas selle tüübi küldse läheb ja edasi. Aga ma arvan, et ega seal võivad olla küll mingid suuremad asjad ka taga nagu tuleviku mõttes. Et kui kõik hästi läheb, siis miks mitte nagu tulevikus nagu jätkata seda diilina. Aga praegu on mäng. Tiil temaga nii-öelda. Aga no ikka me juba pakuti, et me saame proovida Red Bulli võistlikult, kui me tahame. Ja siin saadeti serviskurssi nendele rekkajuhtidele, et töös on magameheks ka autru sidavad. Et natuke saab tasuti jook ikka. Tavai, põnev. Üks küsimus, mida ma olen tahtnud küsida, ma ei ole sult küsinud siia maani, on see, et kas Peeter Sagan on muidu ka nii lahe mees nagu ta videode pealt ja nagu mis kuvand tal on? Lahedam. On jah? Juhu. Räägi, kuidas, oota, eelmises seal Itaalia tiimilaagris te olite kõik koos või? Jah, seal olid kõik koos. Mis seal pulli sai siis? Ei, kas seal ei saanudki väga mingit sõike suur pull, et see oli ikkagi treeninglaager nagu. Et see oli mingi sõike tutvumise ja sõike lõbulaager. Ma olin 10 päeva ja tehti iga päev treeni ikkagi. Et selle mõttes oli jäänud mingit sõikest naljategemist. Mitu eestlast seal laagris koos oli? Mina ja 4 staffi, 5. Sääs, kodanik, usin ja Ukusson oli ka. Jah. 4 + 1 siis. Poora Anskrohe võib olla juba Eesti või ühesõnaga üks suurimaid tööandjad Eestis. Peaaegu. Ei, aga nii on vist päris tore, et saab eesti keeles rääkida pidevalt. Ja. No nüüd siin pole ühtegi eestlast mul, et selles mõttes. No. Nüüd ma olen nulli peal. Okay. Saaks keeles rääkima. Oskad ka juba? Ei oska. Enšaikne öelda ja upfart ja kõik. Sul on sama nagu mul vene keelega, et kui nad 7 aastat koolis õppinud küll, aga sittagi ei saa aru. Ma olen põhimõtteliselt, jah. Ja. See on aus. Aga tega mul sulle erilisi küsimusi ole välja mõeldud tänaseks, et räägi lihtsalt, mis eesmärgid siis endal on? Mis eesmärgid? Tahaks ikka äge olena. Nagu Peeter. Mis ütlesid? Et mis eesmärgid selleks soojaks on ja et kas sa tahad äge olla nagu Peeter? Jah, tahaks veel ägedam tegelikult olla. Rohkem raha ja feimi. See on ju elumõttu. Nõus, aga mis... Kas sa Eestis ka võistled see aasta kuskil või? Eestikatel? Nagu rohkem ma küll ei tea. See sõltub täiesti jooksult, et kui... Aga meil aastaga väga palju ei võistelnud, ma arvan, ainult korona ajal, kui see mingide asjad oli. Aga muidu ilmselt mul ei ole väga aega ja mul ei ole väga tahtmis seal Eestis võistelda. Kui ma siin korraks koju tulen, siis ma ei usu, et ma tahan Eestis võistelda. Et Illuminati aega tuli võitsi teine, et siis ma olin midagi pikalt kodus, siis nagu oli puudus nii-öelda võistlustest. Aga praegu ma ei näe küll hetkel, et ma kuskil startiks. Aga see võib muutuda üle ööl, et võibolla tuleb tahtmine, et
homme on Elva rattaralli ikka läinud , seda on vaata , mis mehed teevad . aga mis hingamine üldse nagu profimeeskonnas on praegusel ajal selles , just selles koroona valguses , et mehed on motti täis ja kõik tahavad võistelda või suht savi juba , kui need võistlused ära jäävad ? ei , pigem on ikkagi see , et kõik tahavad ikkagi võistelda ja muidu sa nühid niisama trenni siin 4-5 kuud nagu eelmine aasta oli , et seda ei taha keegi . et kõik on tegelikult ikkagi motiveeritud ja tahavad võistelda , aga noh , eks ongi , on see ka , et igast sellest võimalusest , kus võistelda on , et sealt võetakse kinni ja minnakse , et mitte ei ole nii , et ah , selle võistluse teeme lihtsalt läbi , et siis vaatame edasi , et praeguses maailmas on suht raske , nii et võib-olla see võistlus , mis sa võtad nii-öelda treeninguna , on võib-olla see viimane võistlus viimase 3 kuu jooksul , et . et selles mõttes see on nagu veits stressirohke , et nagu kunagi ei tea , mis homne päev toob , noh , et üleeile pidime startima ja täna öeldakse , et ei stardi ikka ja 3 päeva on tegelikult stardina ainult , et . et selles mõttes on nagu veits raske , eks ta ajule veits koormav ole ka , aga samas nagu kõik see punt nagu nüüd tiim on nagu selles mõttes ühtne , kõigil on nagu vaba meel nagu nii-öelda . et nad on , et lõpus , kui stardid , siis nagu ei tõmmata sellest mingit auku endale , et kurat küll , olin nii valmis ja nüüd ei saa ja nüüd on elu tuksis , noh , et niisugust asja ei ole . et pigem ollakse ikkagi positiivsed alati . aga selles mõttes on nagu huvitav , et neid võistlusi ära jäetakse , et muidu ongi ju , see on nagu norm nüüd , et ilma pealtvaatajateta on võistlus , eks ole , et kas siis kuradi staffi ei taheta kokku lasta või on need ? ei , see on ikkagi seotud kogu selle , no Hispaanias on vaata erinevad piirkonnad , kus on risk on hästi kõrge , kus on madalam ja osad regioonid panevad nii-öelda lockdown'i , et see kõik mõjutab . et see käib ju mingi nädala sees , otsustavad , et nüüd järgmine nädal on ikkagi lockdown , siis sa ei saa teha nagu võistlust , kui sul on nagu põhimõtteliselt sisuline lockdown , et keegi liikuda väga ei tohi ja midagi teha , siis mingid vennad tulevad , kuule , teeme nüüd võistlus , et nüüd siin paneme tänavad kinni ja ma teen nüüd oma asja siin kuskil ja . et nagu selles mõttes , et see sõltub ikkagi , ma arvan , et korraldajad ikkagi teeks nii palju nagu kui võimalik nende võimuses nagu , aga see sõltub ikkagi riigi otsustest , noh , et kui sul ikkagi tuleb teoreetiliselt lockdown ja keegi liikuda ei tohi , et siis on nagu suht raske mingit võistlust ka korraldada , et . Aga inimestele seda öeldakse , et kuule lockdown ja siis vaatad , mingid vennad sõidavad rattaga siin maja all , et oh, chill . ja ma olen nõus , aga tegelikult teisalt on jälle see vaata , et kui midagi ei ole teha , siis on inimestel ja et tuleb vähemalt meelelahutust telekasse vaata , et keegi peab seda ikkagi tootma laivis väljas , et aga jah , see on kahe otsaga asi selles mõttes , et mingid vennad lähevad raudselt üli tilti selle peale , kui mingid liibukates tüübid lihtsalt lasevad ringi ja siis teised keevitatakse kuradi koju kinni . ja , et see on sihuke jah . no siin see konkreetne võistlus , Valencia tuur , see jäeti ära sellepärast , et see , mis case'ide arv siis on nii kõrge nagu sinna , et see protsent on nii suur praegu , et see on tegelikult väga nagu riski business üldse sinna , kus me oleme . et tänu sellele see jäeti ära , noh  et see on väga suur oht siin nakatuda ja mis iganes . Ma pole kursis , aga vist on ikkagi parem seis natukene Belgia pool ja seal või ? seal ka vist sõltub nagu piirkondadest . sest et see , ma sain aru , et Hispaanias näiteks see Valencia piirkond , kus me praegu oleme , et see on vist kõige hullemas seisus hetkel nende arvude poolest , numbrite poolest . et seal kuskil lõunas ja üleval põhjas vist on natuke parem seis kui siin all . Davai , davai . kuule , üks asi veel tegelikult , mis mul tuli meelde , mida ma tahaks rääkida , küsida sinult kui jalgratturilt ja kui sprinterilt , on see teema , mis eelmine aasta seal Poola tuuril tuli kuradi tugevalt üles , oli see finiši pauk , vaata , mis seal pandi , Jakobsen ja see . ja nüüd uutsi nad teevad või mingi grupp moodustati , et nad tegutsevad sellega , et muuta finišid nii-öelda turvalisemaks ja et mingitest ratturitest koosnev grupp on ka , kes nii-öelda vastutab selle või töötab nii-öelda ratturite turvalisuse huvides . kas see on nagu teil mingi tiimi sees ka jutuks või jah , või on jah , mis sa üldse arvad sellest teemast ? sa mõtled siis turvaliseks muutmisest või ? jah , ja üldse , kuidas see praegu on ja kas saaks midagi teistmoodi teha ja ?
ei no inimesed peavad asja mõistusega võtma noh . Et selles mõttes saab ikkagi , kui sa vaatad Tour de France'il neid finiši barjääre näiteks noh . Et kui sa seal vastu barjääri kukud , siis nagu tõenäoliselt ei juhtu midagi selle barjääriga , ta ei tule lahti kuidagi noh . ja siis Sagan kukkus üks aasta , ei Cavendish kukkus üks aasta , eks ole . Cavendish kukkus üldse jah , et seal nagu väga ei juhtu midagi noh . et see on ikkagi nii turvaliseks nende poolt tehtud , et okei okay, , kui sa omavahel kokku paned ja keegi seal nagu oma küünarnukki või oma ei tea mis asjadega veel seal näiteks demonstreerib , siis nagu on teine teema . et aga see liigub kõik sinnapoole , et see olla , et see oleks nagu ka finišiettes oleks puhtam nii-öelda kontaktivabam . et siin ju peale seda Poola tuuri eemaldati seal igal võistlusel neid mehi iga väiksema lükke eest juba , et see , et seda üritatakse ikkagi kuidagi kontrolli all hoida ja nagu näidata , et see ei ole päris õige ikka . mis sa arvad , kas kunagi on need viimased 300 meetrit on nagu staadioni jooned või ? ma arvan , et see on juba järgmine aasta . sellele me küll siin tiimis nalja tehtud , et nüüd pannakse 200 meetrit on see 10 jutti maas ja igaüks peab oma koridori valima ja sealt minema . aga ma arvan ka seda , et see sprint ei saa olla kunagi nagu täiesti kontaktivaba sihuke nagu , et seal on , eks seal on mingid piirid , et see ei saa päris ikkagi nii , et vend on su kõrval ja sa teed tuimalt peaga või õlaga paned sisse , et enda nüüd pareerid , ma tahan ise võita , et see on nagu liiga palju nagu , aga nagu siuksed väiksed kontaktid , see on nagu , ma arvan , et see on üks osa sprindist noh , et see ei, sul ei saa olla kunagi nagu okei okay, , ta saab olla puhas , on ka väga puhtaid sprinte nagu noh . aga sa pead ikkagi nagu veits mõistusega võtma , et kui sa korraks lähed üksteisele vastu ja siis nagu küünarnukiga lähed korra laiali , et see midagi ei juhtu , siis et kui selle eest juba karistada saad , et see on ka nagu sihuke , see on sihuke kahe otsaga asi vaata noh mm. . jah , ja seal noh , Poolas ka see . See oli ikkagi toores nagu tahtlik asi ka noh , kuigi ta ütleb , et see ei olnud väga tahtlik ise , aga nagu eks on ju tegelikult näha , et seal ikkagi mängite natuke liiga hulgiseid asju . Siukseid asju ma ei poolda jah . see oli selles mõttes ka üli nagu halbade asjade kokkulangemine , et see oli alla mäge finiš ka , eks ole , seal oli mingi ulme kiirus , ma ei tea , 80 või millega nad tulid seal isegi rohkem . jah , mingi jah , sihuke 75-80 oli umbes vist jah . ja selle noh , jah , tavakiirus on ikka natukene väiksem , et reeglina on ju ikkagi niimoodi , et mida kiiremaks hoog läheb , seda nagu veits alalehoidlikumaks lähed , aga seal need vennad panid nagu täiesti lõpuni , et üks ei anna ka alla . see oli tavaline Poola finiš , seal on kõik siuksed mingi ülikiired ja Poola alla mäge vist on alati nagu , et mm. . see on selles mõttes imelik , et tegelikult no ma ei tea , mina kui rattaürituse vaatajana , mul ei ole väga vahet , kas see finiš on allamäge või ülesmäge , ma mõtlen selles mõttes seda väikest kraadi seal nii-öelda vaata kui sprindi finiš , et miks peaks seda nagu kiiremaks tegema , et see tegelikult ei anna mingit nagu eriti läbi teleekraani vaata , see ei anna mingit efekti juurde , et kas nad sõidavad 5 kilomeetrit kiiremini või 10 kilomeetrit kiiremini või tulevad natuke aeglasemalt , see on see omavaheline jõuvahekord ja kiiruste vahekord , mis teeb selle asja lahedaks on et selles mõttes on huvitav , aga jah , ma just nägin mingi sihuke uudis oli või et nad tahavad enam-vähem jah , teevad siis need polstrid seal kohustuslikuks ja mingid siuksed asjad , mis on nagu vist okei okay, , et siin on vähe mõnusam mind panna kui... panevad need villablokid sinna 200 meetrit no, , siis kukud , on pehme padi ootab no. . jah , nii ei oleks ju hullu , aga jah , seal Poolas see tüüp pani ju , eks ole , sinna aeda , aga siis ta pani vist kohtunikule ka veel , siis see kohtunik pani mingid ribid endale ja see oli ka seal teadusetu . no see kõik need aiad ja pead kõik lendasid koos seal jah , et see oli päris kole vaatepilt . see oli rõve jah , aga see ja siis see tüüp , kes ma ei oska seda nime hääldada , kes see Kroonevegin . see tüüp saab siiamaani või sai tapmisähvardusi , ma lugesin ja politsei . ma lugesin ka eile jah , et ta oli ikka , tal läheb ikka kehvasti praegu . ja ta sai 9 kuud vist bänni , eks ole , et see aasta saab rajale ikkagi . praegu tuli mingi uudis , et Ungari tuuril alustab , see on kas juuni või juuli kuskil seal vist , juulis vist . suvel kunagi  gängsteritel on see street cred , nagu kõva vend oled , siis tal on see peloton cred ei ole vist ka kõige parem . see on nulli lähedane praegu jah , miinuses võib-olla . selles mõttes on suht raske tagasi tulla nagu jah , mitte ainult füüsiliselt , vaid vaimselt ka , et mis seal kurat teised arvavad . karm värk ,
Karm värk. Aga sa just külastasid siin Eestit ja perekonda. Millal jälle tagasi tuled? Tõenäoliselt märtsis ilmselt, et mul läks sõltub, kuidas see läheb kõik see olukord nüüd. Et mul oli algselt plaan tegelikult, et ma siin jaanuaris üldse kohi ei tule. Aga see muutus kõik seal viimaste päevadega eelmises laagrises, kuna tekis see, et tuleme siia uuesti laagrisse, et seal oleks tiimi nagu kaks laagrit ja seal oli nädal ainult vahet. Siis ma võtsin mõne pointles seal Gironas ka üksi passid ja kergid trennede, et ma saan Eestis ka natuke suusatada ja pakas või pukki sõita või väljas natuke sõita natuke. Et me eelmedal väga trenni pidanud nagu tegema, siis ma mõtlesin, miks mitte korra koju tulla ja pere näha. Et see oli ainult puhtult sellest nagu. Et tegelikult ma pidin olema praegu nüüd Gironas. No. Sa elad ikka Gironas seal samas kohas, kus te eelmenest elasid? Ei, nüüd ma olen Kangerti korteris, et nüüd ma olen sharing temaga apartmenti. Enam välihoovi ei ole, jah? Ei ole, nüüd on suur rõdu päiksega. Nüüd on terve päev päike ja suur rõdu. Okei. Et ikkagi nagu samm tagasi ei olnud, jah? No natuke oli, et sul päris oma terrassi enam pole sellele suks suurt. No. Selles mõttes oli samm edasi, et mul on terve päev päike, et mida ma saan vaadata selle. Ei tore. Kuule, aga mul on üks küsimus, mida ma alati küsin. Ja siin oma kus ma 15 aasta pärast olen? Jah, kus sa 15 aasta pärast oled ja siis teine on. Ei, küsimus on ainult see, mis sa annaksid 20 aastasel ise endale sellele Martinile, kes väga ei jaksanud veel jalgrattaga sõita võibolla. Ei, mis siis ma olin juba tugev. Oota, 20. Siis oligi ju... See oli proovima esimene aasta või teine või? Ei. Ma arvan, teine aasta, kui me koos olime. 2013. Aga 2013 ja 20. Aga 13 ma läksin, jah, alles. Ei, no siis ma ütleks, et vähem stressi ja... Vähem mõtlemist, aga see muud ülegi. Sest see stressi pärast oli sul kortisool üleval, eks ole? Jah. Siin pandi juba mind topingu patuseks. Ja, kus sellest... stressi pärast. See on päris hea lugu. Räägi, mis värk sellega oli. Sa läksid mingit vereproovi andma klubi arstile nii-öelda või? Seal oli jah, iga aasta pidi tegema mingit teatulga proove, nagu et selle litsentsi jaoks. Selle Prantsuse rattaliide jaoks on tassi mingit vereproove. Nagu. Ja siis ma tegin esimese proovi veebruaris. Või oli isegi märtsis kuskil seal kevadel ikkagi juba. Ja siis ma tegin selle proovi ja mingi nädala hiljem ma pidin, see oli mingi laupäevane päev. Ja ma pidin peale õunat startima ühele võistlusele kodust. Nagu siis hommiku mingi poole kümne või mingi kümne vahel mingi tagi sukkest tuli tiimi boss. Põrsas, et kuule, et tahaks nagu rääkida, et tule välja, lähme autosse. No, ma mõtlesin juba, oot, mis nüüd? See tundus juba veits kahtlane. Ma mõtlesin, okei, oleksin autosse ja siis ütles mulle, et kuule mees, et millega sa tegeled, et siin mingi näidu on kehvasti enne. Mõtlesin, okei, et mis näidud ja mis siis valesti enne. Räägi välja, et mis enam, et mis ained sa paned ja mida sa tarvitad, et siin on... Et sul ei ole luba startida, et sul on kortis olnud nii kõrge nagu. See on okei, et ma ei tea midagi, et ma pole... Mis asi see kortis ol on? Mis asi see kortis oli tavam? Ma ei tea nagu sellest mitte midagi. No. Et ma olin ainult mingid multivitamiini sööb, mida ma Eestis sain, mis olid puhtad. No. Nutrendi omad. Aga rohkem ma polnud ühti kässe söönud ja tavalist, ma ei tea, toitu, pastet ja kana ja riisi. Ma polnud nagu ise midagi võtnud. Ja mis sai? Siis ta ütles mulle, et see nädal vaatis starti lähe, et teeme uue proovi järgmedal keskel kunagi ja siis vaatame, et mis seis on sul selle tasemega seal. Ja siis ma tõmbasin kõne kohe, äkki kirjutasin Rein Taaramäele, et kuule, räägi mulle, mis värk sellega on, et see on mul üle mingi limiidi seal ja see oli mingi, ma arvan, et see limiit oli mingi 260 kuni 80 seal vahemikus nagu mingi nii-öelda norm inimesel, aga see oli mul üle 400 või isegi veits rohkem. Ja siis rääkisin ära Reinul laua.
ei no mul oli mõttes , mis mõttes , ma olen mingi dopingu pannud , et üks vend paneb süstalt enam-vähem . siis ma rääkisin Reinule , siis Rein ütles , et kuule , et ta anna selle doktori number , et ma helistan talle ise , rääkis selle loo ära sellele doktorile ja sellele tiimi bossule , et . et tegelikult on vist , et kui see kortisol on nagu hästi madal , et siis ma olen nagu nii-öelda paned aineid ja siis on nagu see . just , et see on teistpidi , eks ole . ja , aga see , ma ei tea , kas see arst oli siis , no eks ta oli vana ka juba , no sa nägid ise ka teda vist paar korda ju . ja , ma käisin tal ka külas . ühesõnaga jah , mind seal juba tembeldati pool patuseks , noh , aga siis õnneks asi rahunes , et see on , see kortisol oli ikkagi stressist ja ma ei tea , mis muudest asjadest kõrge , et . ja ega see kõrge kortisool ei aita mitte kedagi võistlustel . see on siiamaani mul kõrge , noh , see on tüüp viga mul , ma arvan . See on ikka tule... ülemise piiriga kogu aeg natuke kõrgem . sul hakkavad varsti hallid juuksekarvad ka tulema , ma arvan . tulevad juba , ma värvin neid ju pidevalt . õigesti värvisime juba ju , sa ei mäleta või ? Blondiks ja no, . midagi vist oli jah , maja sai lihtsalt kiilakaks . see oli esimene kriis . aga ei , kuule , tore on olnud , kas sa tahaksid midagi öelda veel minu podcast'i kuulajatele ja Eesti rahvale ? Miljonitele inimestele . ma ei julge ise midagi öelda , äkki ma ütlen midagi valesti . siin on ohtlik , pigem on hea , kui sa küsid ja teemat arendad . ei ja mul . äkki ma tekitan sus endas ebamugavust . ei , sa võid minult ka küsida küsimusi , kui sa tahad . mul ei ole , ma ei oska igaks juhuks . Davai , aga  kuule , tänud , et läbi astusid siin virtuaalselt ja ma ei tea , pane siis hullu võistlustel ja loodame no, , et ikka mõne stardi saad teha see aasta . no kui enne ei saa , siis Eestis teeme mingi silla otsa GP-s ja seal ikka saab starti . ja , kuule , kõlab nagu paneme plaan . paneme pundi kokku ja . Handicap sõidu , ma saan pool tundi seda edumaad ja . kurat , see peab ümber Eesti sõita olema siis . kõlab nagu plaan , ma olen eraldi rattaga ja vana trekiga , no see on isu käes ja raudselt kuskil peidus . ai , ära räägi , kuule , aga ja , davai ikka . Davai , ole muhe . tšau . episood on läbi , kuule , suured tänud , et sa kuulasid selle osa lõpuni . kui sulle meeldis see , mida sa kuuled , siis palun jaga seda ka kellegi teisega , kellele võiks see episood meeldida või pane lihtsalt see enda sotsiaalmeediakanalisse ülesse . Kui sa tahad mulle kirjutada või joonistada midagi , siis tunne vabalt ennast , sa leiad mind internetist ülesse ja egas rohkem midagi , kuni järgmise korrani ja hoia vibu pinges , tšau .